بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Вайна тӀебогӀуш фард Рамадан бу, Дала Рамадане кхачадойла вай. Хьалха дӀабаханчу дикачу нехан доӀанаш муха хилла аьлчи, ялх баттахь «اللهم بلغنا رمضان» олуш хилла цара, я АллахӀ, везан Дела, Рамадане кхачадехьа ахь тхо олий. Цул тӀаьхьа бисинчу ялх баттахь, я АллахӀ, تقبل منا رمضان, Рамадан бутт тхоьгара къобалбехьа бохуш, иштта шо дӀадоьдуш хилла церан. Ялх баттахь Деле Рамадан батте кхачаде бохуш, вукху ялх баттахь къобалде бохуш. Цундела вай муха кечдала дезаш ду аьлчи, тоба а дина. ТӀебогӀуш Рамадан бутт бу, хаза кечдала деза вай. ХӀара ШаӀбан бутт бу, хьалха дӀабаханарг Раджаб бутт бу. ТӀаккха Ӏелам наха хӀун олуш хилла? Раджаб бутт ялта тосу бутт бу. ШаӀбан бутт ялтина хи туху бутт бу. И бохург хӀун ду? ТӀебогӀуш болу Рамадан кечам беш, Ӏамалш еш, Рамадан кечам беш, марханаш кхобуш, догӀмаш марздеш боху маьӀна ду цуьнан. Ткъа Рамадан شهر الحصاد, ялта чудерзо бутт бу олуш хилла, хьаьттира хан шен чохь йолуш. Оцу йинчу Ӏамалийн ерриге жамӀ ду иза. Цундела тӀебогӀуш Рамадан бу, Рамадан бутт беза бу. Цуьнан дозалле хӀун ду аьлчи, АллахӀ Дала бусалба бина пхи рукнах цхьа рукн йина иза, йоьалгӀа рукн ю иза. ТӀаккха Дала фарз бина, фарз мархин бутт бу иза. Къуръан чохь Дала ма-аллара: «شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه». Рамадан бутт шен чохь Къуръан доссийна бутт бу, и мархин батте ваьллачо и кхабийла аьлла Къуръан чу Дала. Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дийцина хьадис ду, бусалба дин арканаш пхи рукн билгалйоккхуш, уггар коьрта пхи меже ю уьш, вай бусалба динехь пхи фарз ду уьш. «بني الإسلام على خمس», бусалба дин пхи хӀуманна тӀедоьгӀна ду аьлла: «شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله», уггар хьалханиг Дела цхьаъ веш, Пайхамар бакъвеш ша шахӀадат далар ду аьлла, хӀунда аьлча ийман ца хилча, ахь кхин дӀайинчу Ӏамалех догӀу дац. ШолгӀаниг إقام الصلاة, ламаз дар ду аьлла, кхоалгӀаниг إيتاء الزكاة, закат дӀадалар ду аьлла, доьалгӀаниг صوم رمضان, мархин бутт кхабар ду аьлла, пхоьалгӀаниг حج البيت إن استطعت إليه سبيلا, хьаьжин цӀа вахар ду аьлла, хьан некъе, хьан ницкъ кхачахь. ТӀаккха мархин бутт рукн ю. Рукн ю боху кӀезиг хӀума дац иза. Бусалба дин шена тӀехь лаьтташ болчу пхеа богӀамах цхьа богӀам бу боху маьӀна ду цуьнан. Вай и богӀам лар ца бичи, вай тӀаккха гӀишле югӀур ю. Массо а гӀишле ю, бух дика ца хилча. Цундела вайша дина бух ларбан беза, Рамадан бусалба дин рукн ю. ТӀаккха шолгӀа хӀун ду хьуна аьлчи, Рамадан бутт муха бутт бу аьлча, шена чохь Къуръан доссийна бутт бу. «هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان». Адамаш шена чохь нийсо йолуш, харцо бакъо къастош йолуш бутт бу иза, Къуръан шена чохь доьссина. Бакъдерг, гомадерг, бакъдерг, хастдерг билгалдоккхуш, нийсо шена чохь охьайиллина бутт Къуръан ду иза, и Къуръан шена чохь доссийна хилчи, тӀаккха иштта и дозалла Рамадан беттан кхаьчна. Лайлатул-Къадр ю цу чохь. Лайлатул-Къадр муха ю аьлчи, 1000 баттал гӀоле ю аьлла Къуръан чохь Дала. «إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر، ليلة القدر خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر، سلام هي حتى مطلع الفجر», аьлла. ТӀаккха оха доссийна Къуръан боху Дала, Лайлатул-Къадр буьйсина. ХӀун ду те и Лайлатул-Къадр буьйса хьуна хӀун ю хаийтинарг, ма боккха бу-кх цуьнан болх. Лайлатул-Къадр 1000 баттал гӀоле ю. 1000 баттахь йинчу Ӏамалел а оцу Лайлатул-Къадр чохь цхьана буса ахь йина йолуш йолу Ӏамал 1000 баттахь йинчул еза ю боху маьӀна ду цуьнан. Маликаш дуьссу оцу буьйсанна. Жабраил-малик дуссу Делан пурбанций, массо а Делан кхел оьций охьадогӀуш. ТӀаккха Делан кхел яржо, Делан кхел дӀайоькъу буьйса бу, рицкъанаш доькъу буьйса ю иза. Са хиллалц Делера маршо ю цу чохь боху. Делера маршо ю, «سلام هي حتى مطلع الفجر», са тассалц Делера массо а къинойх цӀена хилар долуш, хьан дегӀан синпаргӀато йолуш, синпаргӀато йолуш, са цӀена хилар долуш, вочу хӀуманех вай цӀена долуш, дика буьйса ю иза аьлла. И буьйса шена чохь йолуш беза бутт бу иза. Шена чохь къиям долуш бутт бу иза. Далла къиямул-лайлаш до-кх вай, терахьаш до, тӀаккха тахӀажжудаш до, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم، ومن قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». Рамадан баттахь буьйсанаш денъинарг, тахӀажжуд ламаз дойла цо, и тарахьаш дойла цо, и буьйсанаш денъинарг мила велахь, Делах а тешаш, Дала шена ял яларг дог дохуш волуш, уьш денъинарг Дала цуьнан къиношна гечдийр ду аьлла, дӀадаханчу къиношна. Иштта хӀара Рамадан батта кхаьбчунна Дала къиношна гечдийр ду аьлла. Иштта и дозаллаш дукха ду Рамадан беттан. Цундела шена чохь къиям ду, Лайлатул-Къадр ю. ТӀаккха кхин хӀун ду аьлча, Дала ялсаманин неӀарш дӀайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу хӀокху батта чохь. ШайтӀанашна гӀуьймаш ду, дӀадоьхкуш ду. Пайхамар хӀун аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين». Рамадан бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш дӀайоьллу, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлу, и бохург хӀун ду, Дала къинхетам беш шорта Ӏазап луш йолу неӀарш дӀакъовлий, къинхетаме неӀарш дӀайоьллу боху маьӀна ду цуьнан. ШайтӀанашна гӀуьймаш ду, шайтӀанаш дӀадоьхкуш ду. ШайтӀанаш дӀадоьхкуш ду бохург хӀун ду? ШайтӀанаш гӀеллуш ду боху маьӀна ду, дуккха Ӏеламнаха и маьӀна ду аьлла цуьнан. ТӀаккха шайтӀа доцуш ца лелаш хир дац делахь, вай марха кхабар бахьана долуш, шайтӀано беш болу болх гӀеллуш бу. ТӀаккха нагахь санна мархий баттахь Ӏесаллаш ялахь, ледарлонашехь и вай бехк хуьлуш бу, шайтӀанаш дӀадихкина ду. Иштта Делан къинхетам шен чохь болуш мархий бутт бу тӀебогӀуш берг. ТӀаккха: «إن لله عتقاء», аьлла пайхамар, «في كل يوم وليلة». АллахӀ Дала жоьжахати чу баха хьакъ хилла болуш болу нах хьалха буьтуш, хӀора дийнахь, хӀора буьйсанна бутт бу аьлла, Рамадан бутт тӀебеача. Иза боккха Делан къинхетам бу, хьо хӀора шарахь жоьжахати ваха хьакъ хилла ву аьлла дӀаяздина велахь. И Рамадан бутт тӀебеача, жоьжахати вахар хьакъ хилла цхьаволу бусалба юкъара воккхуш ву цунна. Жоьжахати, ялсамане вай хӀинца дахана дац, делахь белларш а ца бахана хӀинца, гӀазотехь болчеран шайн синош чу доьрзуш ялсаманеш ю. Делахь ялсамане, жоьжахати къематдийнахь хиндерг хӀинца барзах Ӏаламехь ду синош. Амма жоьжахатин хьалха буьту бохург хӀун ду, оцу чу баха хьакъ хилла болу белларш белахь, дийна берш белахь, оцу чу ваххал Ӏамал, вон Ӏамал йина, къинош летийна волчу стагана Дала хӀара стаг хьенех хьалхавитина ву олий, мархий бутт бахьана долуш. КхидӀа вай къинош летахь, юха дӀа ма язйийр ду вай уьш. Амма вайна тӀаккха иццул боккха къинхетам бу-кх жоьжахати баха хьакъ хилларш Дала хьалха буьтуш. Рамадан бутт тӀебеача кхайкхар догӀу аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «يا باغي الخير أقبل، ويا باغي الشر أقصر». ХӀай диканиг лоьхуш, Дела резавар лоьхуш верг, хьан тӀевола, хьайн тоба дай, Деле верзе, тӀевола. «ويا باغي الشر», вон дерг лоьхуш верг, къинош летош, Ӏесаллаш лелош, нехан хьакъаш дууш лелаш верг, «أقصر», саца. Мархий бутт бу боху маьӀна ду цуьнан, саца аьлла, кхайкхар догӀу боху. Цундела хаза мархий баттана Дала мукъалахь кхаба кечлур ду-кх вай. ТӀаккха кхин цхьа доккха хӀума а ду, Рамадан бутт муха бутт бу аьлча, юха Рамадан бутт тӀекхаччалц оцу юкъахь вайгара эгаш долу хьарам хӀумаш, хӀокху кегий хӀумаш, къинош олу церан. Царна Дала гечдо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «الصلوات الخمس ورمضان إلى رمضان ويوم الجمعة إلى الجمعة». Пхи ламаз, важа ламаз ахь жамаӀатехь, масала, Ӏуьйра ламаз дойла ахь, маьждиге веана, я цӀахь дина. Делкъа ламаз до ахь, цул тӀаьхьа оцу юкъахь долчу кегий къиношна гечдо аьлла. Рузба тӀекхаччалц гечдеш ду вайна къиношна. Рамадан бутт тӀекхаччалц, важа Рамадан тӀекхаччалц, Рамадан кхебехь, важа тӀекхаччалц къиношна гечдийр ду аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إذا اجتنبت الكبائر», даккхий къинош вай гена девлчхьана. Кхин хӀун ду хьуна аьлча, Рамадан бутт, хӀо Рамадан баттахь Ӏумрат дича, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «تعدل الحج» аьлла. Рамадан баттахь дина долуш долу Ӏумрат хьаьж дича санна ял ю аьлла. Оццула мел ял сов хуьлуш ду Рамадан баттахь Ӏумрат дича. Дуккха а дозаллаш ду Рамадан батта чохь, меле хӀумаш ду. Цуьнан доза хилар вай ма-дийццара, шена чохь Къуръан достар ду, Лайлатул-Къадр буьйса, и доккха хӀума ду, Лайлатул-Къадр цхьа буьйса ларйича даккхий диканаш эцна Далла дуьхьал гӀур долуш, нийят цӀена долуш вай Ӏамал йичхьана. ТӀаккха ийман долуш, Делах а тешаш, вай къиям дича, вай марха кхаьбча. ТӀаккха иза хаза нехан санна деза хӀума ду. И рукн хилар цул доккха хӀума цхьа а дац, рукн хилар Делан фарз кхочушдеш ду вай, и кхаьбча кхин хӀума ца хилча, кхин дозалла ца хилча, и цхьаъ тоьар дара. ТӀаккха каффарат хилар ду Рамадан бутт, Рамадан тӀекхаччалц къинош, кегийчу къиношна. Дала и мархий бутт кхаба, тӀаккха Ӏамал ян тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.